Sigma boy, mantagihatag na sa Panginoon kay kaloy-an ta. Sigma boy oh. Panaw. Bustak, awas. Lagak may Sigma boy oh. Tagihatag ni sa itasan. Sigma boy. Part na Sigma boy oh. Sigma boy. Ay, napiyaway ni. Kaila mo ani. Taga Santos niya, taga Santos. Isang goodbye daw. Goodbye naman noon. Pichapay daw. Sigma boy oh. Yung banawan eh. Kaloyan eh man karon ihatag ni sa Ginoo. Sigma boy oh. Kalagak mi awas. Sayang kayo. Sigma boy oh. Ubay-ubay ra ba oh. Ihatag ni sa tasan. Dagag duot diri Sigma boy, dagag duot. Tagduson. Mga kabataan. Kabataan sa Negros, Sigma boy. Pasok na si Amang oh. Pasok na. Update ra mo niya Sigma boy, bisig makaluyan mi ani. Ito na Sigma boy.